Gua makan namu cuma semie-mienya doang. Lu mah enak Ji pakai nasi ada jengkol lah Ji. Namu pengen enak aja. Kasih mie juga bagus. Jengkol itu gua demen banget sama jengkol, makanya enak banget tuh jengkol pocamai. Hah? Enak juga. Enak banget tuh kayak jengkol. Lah enak. Bagi gua apa dikit lu? Lu pengen emang? Pengen gua. Ya elah Ji. Masih di anggaran jahat lu mah. Enak banget kali. Ambil, ambil, ambil. Lagi tega gua ngeliat muka lu. Dikit ya sentaran ya. Ya elah buat pakai mie, pakai nasi, biar mangsek makan. Kuli panggul lo. Katanya gua biar kenyang. Katanya lo. Emang emang Ji kalau makan apa pakai nasi Ji? Iya. Gua malah lagi minum es aja katanya. Pakai nasi? Gua pakai nasi. Enggak. Pakai nasi katanya biar kenyang. Lo gua makan anuan yang burger apa yang pakai roti itu? Iya. Ya, suruh pakai nasi mah gua. Lu gua sendok nasi di piring. Lah kenyang banget dia masih makan burger atuh. Beli burger goceng dong tukang lewat. Makan nasi. Pakai nasi doang. Iya, iya. Mie pedes banget ini Ji, pecahnya bikin dah. Ya elah elah, deh lo.